Bono omowaziri omokoro bwe chisemi nere Ezekiel Machogu, naboigo omobunge omokoro South Mugirango omosike Omingo Magera bono banyara gosangana egati y'abarai bakorwa ensemo y'okoamereria eserekari ase ekanisa ya Nyabururu Parish chingaki chi'omoyega bw'okobachengera abasasiroti babere bagochengera obokoreri ase emiaka goetania 20. Na chingaki echio nigo banyara kogikeria chiburaburu chiabere chikoenekigwa Ase siasa y'orogongo rwa Gusii naboigo kobora buna nere buya abaraiko base omositari obosio koenekia omorembe. Omoriki oito Wycliffe Tyson Manyara gotoigorera ase oroboti orwo enchera ekobwatia. Abasasiroti babere, Lucas Ong'esa, boigo Bernard Nyangeri, mbachengera emiaka 25 y'obokoreri ase ekerisia. Emisa eyio nigo yaba gekorawa amo nomweskofu o Kisii, Joseph Mairiro Kemwa, boigo na Omovicar General Charles Amwata, nigo babaganeria obogima obuya bosio. May Christ ambaye ni Padri Mkuu aendelee kuwapa nguvu na uwezo kuendelea na kazi yake. Mama Maria, mama wa mapadri aendelee kutembea nanyi, awaombee na nyinyi kweli mwendelee kuwafundisha watu wake Mwenyezi Mungu, na Yosefu Mtakatifu awe mlinzi wenu katika kuitika kwenu. And in your priesthood continue to bring out the fruits of the kingdom in our diocese. May you remain firmly grounded in Christ's love, filled with his wisdom, strengthened by his grace, renewed by his mercy, sustained by his Holy Spirit. And when Christ comes, the chief shepherd, the high priest, may he say to you both, Bernard and Lucas, Well done, good and faithful servants, enter into the joy of your master. Ase emisa eyio abarai ao ao mbaikerana, oyokabeire omowaziri omonene bwe chisemi Ezekiel Machogu nigo akwanera obosani bwabo. Mimi mwenyewe nilifanya kazi pamoja na Father Ong'esa kwa miaka mingi akiwa eh, parokia yetu ya Ichuni ambaye tulishirikiana na kwa hiyo ushirikiano tukaweza kushughulikia ujenzi wa kanisa la Ichuni pamoja na Masimba. Vile vile rafiki yangu Father Bernard, kuna wakati mmoja ambaye alinialika kule Rangenyo tukashirikiana kwa ujenzi la nyumba ya Mungu. Ezekiel Machogu boigo nakwanera chiburaburu echio chiabeire chikororekana ase orogongo rwa Gusii, anene ase omochie o Kiambu, ase ateba, Onye kore one term, tigana kogenda ase goturubania omokutano o two term, boigo onye kore two term, oyatanane nomoyega o one term. Sisi ni wafuasi wa candidate wetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i, tuko one term, wengine wako two term. Eh, kila mtu iko na eh, uhuru wa kukaa pahali ambayo anataka. Omobunge omokoro o South Mugirango James Omingo Magara boigo nigo agikeria eng'ana eyio ase ateba buna kobwata ekura nero erabe ekerwanerero ekenene. That nobody has got a monopoly of uh, goon, goonism. If we destroy the institutions that protect all of us, there will be anarchy in this country. I want to pass a message of sobriety to the head of state where the, the actually the buck stopped at. When you see police escorting goons to maim people in the accompaniment of police, it tells you that we are on our own. And the only way we can salvage ourselves is to take our vote and make William Ruto and his goons in Kisii town one term. If that doesn't happen, I can tell you we're losing this country. In Kisii, we have never experienced where a blood, a, a brother sheds the blood of other brother. In Kisii, it's a taboo. Billy Nyamongo, oyokorigia ekerogo ase ebunge ya Nyaribari Chache, nere nigo ateba buna kera oyomo nabwate obosibore bw'okoboria chikura, boigo koria chikura ande onsi aiga Kenya. Kwanza vijana msitumike vibaya, msitumike vibaya kulipwa pesa, kulipwa uh, shilingi 200, 500, 1000, 5000. Maisha yako ni muhimu kuliko hizo pesa, na hiyo sio siasa. Na constitution yetu ya Kenya inasema you've got a right ya kuwania kiti, you've got a right to campaign anywhere you want in Kenya. Koripotera egetembe korwa Nyabururu, inche Wycliffe Tyson Manyara.